Bee mak elementu prinsipál ida ne'ebé labele haketak ba ema hotu. Sasán moris sira labele moris se la iha bee. Tanba ne'e presiza bee atu mantein moris sira-nia sobrevivénsia. Bee iha ema nia isin funsiona atu enxe fali líkidu sira iha isin liuhusi hemu bee. Aleinde hamate hamrook no benefísiu prinsipál sira seluk husi bee ba isin, bee mós iha benefísiu sira seluk ne'ebé mak presiza duni atu suporta moris. Forma ida husi hahalok moris no saudavel mak uza bee moos loron-loron. Tanba kualidade bee bele afeta ba saúde. Bee ne'ebé uza loron-loron hanesan hemu, tein, hariis no seluk tan, tenke moos, atu nune'e bele evita moras ne'ebé kauza husi kualidade bee ne'ebé la di'ak. Uza bee moos bele evita moras sira hanesan diarreia, kólera, disenteria, tifus, moras kulit, no até envenenamentu. Ho razaun ida-ne'e obrigatóriu membru família hotu uza bee moos loron-loron no mantein kualidade bee moos iha sira-nia ambiente. Investimentu iha asesu ba bee moos no saneamentu báziku labele adia ka dada tan. La iha infraestrutura ida-ne'e mak sei afeta ba saúde públiku, inklui hada'et moras, mate, no dezenvolvimentu la di'ak ba labarik sira. Investe iha bee moos no saneamentu mak hanesan investimentu iha saúde, edukasaun, iha meiu ambiente no iha kresimentu ekonómiku, inklui hadi'a oportunidade ba empregu no produtividade nasaun nian. Investimentu estratéjiku ba área hirak ne'e importante tebes ba kresimentu ekonómiku no ba moris di'ak populasaun nian. Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável númeru 6 kona-ba garante disponibilidade no sujestaun sustentável bee moos ba ema hotu, nune'e Timor-Leste presiza garantia ema hotu iha direitu no uza bee moos hanesan. Governu estabelese Bee Timor-Leste Empreza Públiku nu'udar empreza estatál ne'ebé estabelese bazeia ba Dekretu-Lei númeru 41/2020, loron 25 fulan Setembru, ba kriasaun empreza públika Bee Timor-Leste. Ezisténsia empreza estatál ne'e ho nia vizaun ida katak dezeja ou hakarak sai empreza públika bee no saneamentu ida ne'ebé exelente. Estabelesimentu empreza públika ne'e ho nia misaun hodi aumenta asesu universál no ekitativa ba servisu bee moos no saneamentu ba populasaun hotu iha territóriu nasionál. Bee moos sai asuntu importante ida ne'ebé komunidade sira sempre kestiona. Governu Timor-Leste halo ona esforsu barak, maibé la konsege rezolve preokupasaun komunidade nian. Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu hanesan parseiru importante ba Governu Timor-Leste hala'o ona atividade lubuk ida hodi responde ba nesesidade komunidade sira iha baze, liuhusi dada bee moos ba komunidade sira. Nune'e Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável 6 prevee katak to'o tinan 2030 tenke iha ona asesu universál no ekitativu ba bee moos no tenke asesivel ba ema hotu. Ho prezensa empreza estatál Bee Timor-Leste kria ona sistema rua ne'ebé daudaun ne'e la'o hela, hodi fornese bee ba komunidade sira iha kapitál Dili. Sistema bee gravitasaun no ida mak sistema bee husi superreal. Ita iha sistema rua ne'ebé mak ita halo fornesimentu. Ida sistema bee gravitasaun, no mós ida maka sistema bee husi superreal. Oras ne'e daudaun sistema bee gravitasaun nia débit ne'e tun. Entaun iha fornesimentu ne'e kuaze ita halo orariamente para bele to'o ba ita-nia konsumidór sira. Ita rekoñese katak ho bailoron ida tinan ida-ne'e tantu iha gravitasaun, no mós iha ita-nia rekursu subterráneu sira. Mós depois de ami-nia tékniku sira halo identifikasaun ke level bee mós iha subterráneu nian mós tun. Entaun, halo ami tenke jere rekursus ne'ebé iha para bele to'o ba iha ita-nia konsumidór sira. Maibé, no entantu, em geral, ita-nia sistema distribuisaun bee iha, espesiál iha kapitál Dili ne'e, sei la'o normál, tuir hela oráriu ne'ebé mak iha. Esforsu tomak BTL hala'o hela. Oras ne'e Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água no Saneamentu lidera hela ekipa ida, identifika oknum komunidade barak mós halo ligasaun ilegais, ne'ebé mós fó efeitu maka'as ba sistema distribuisaun bee ne'ebé oras ne'e la'o. Metru kontadór bee foun ne'ebé instala oras ne'e kontinua la'o, i nafatin instala kuandu mellora hotu ona sistema sira. Iha melloramentu boot ne'e servisu em kooperasaun ho projetu melloramentu estrada urbana nian. Kuandu hadi'a estrada ou loke estrada, ekipa BTL tenke instala fali kanu foun. BTL mós rekoñese katak iha área balun seidauk instala metru kontadór bee foun. No situasaun ne'e tama iha prosesu nia laran, tanba projetu mellora estrada urbana ne'e la'ós la'o iha fatin ida de'it, maibé iha fatin barak. Tanba ne'e ekipa BTL tenke koloka hotu sira-nia rekursu ne'ebé iha para bele fó atendimentu. Maske neineik, maibé sei fó atendimentu hotu. Fornesimentu metru kontadór bee mós la'ós ba instala de'it, maibé ne'e kustu ne'ebé mak empreza hasai. Instala ho intensaun ida katak komunidade sira tenke poupa bee para bele to'o ba ema hotu. Esforsu tomak BTL halo hela, oras ne'e daudaun, Sekretaria do Estadu Eletrisidade, Água no Saneamentu lidera hela ekipa ida, identifikasaun, ke ita haree katak ita-nia oknum komunidade barak mós halo ligasaun klandestina sira ka ligasaun ilegais, ne'ebé mós fó efeitu maka'as ba iha sistema distribuisaun ne'ebé maka oras ne'e la'o. I oinsá ho kontadór bee ne'e rasik, komunidade sira barak mós uza? Ita iha kontadór ne'ebé maka ita mós instala kuandu iha estabelesimentu BTL, ita halo instalasaun metru kontadór foun kuaze 7000 e tal, ne'ebé mak oras ne'e la'o hela. I nafatin ita instala kuandu ita mellora sistema sira, ita kontinua instala metru kontadór. Mas ita-boot sira hatene katak iha melloramentu boot ne'ebé mak ita halo, maka ita servisu em kooperasaun ho projetu melloramentu estrada urbana nian. Ita-boot sira haree, kuandu hadi'a estrada iha ne'ebé, kuandu loke estrada hadi'a, ami tenke instala fali kanu foun, tantu ami eletrisidade mós muda postaria sira para aliña ita-nia prosesu sira-ne'e tuir iha ninia fatin, para ba futuru ita ami sei la ke'e estrada, depois ida hadi'a estrada ke'e fali ida-ne'e, ami halo melloramentu ida-ne'e iha área ne'ebé kona melloramentu estrada urbana, ami instala, ami halo kanalizasaun foun, ami monta kontadór foun ba iha konsumidór sira, i bee la'o normál. Ami rekoñese katak iha ita-nia área balu ne'ebé maka ami seidauk halo, instala metru kontadór hotu, tanba iha prosesu nia laran, tanba projetu mellora estrada urbana la iha fatin ida de'it, iha fatin lubuk ida, entaun ami tenke koloka ami-nia rekursus ne'ebé iha para bele fó atendimentu. Maske neineik maibé ami sei halo atendimentu. I oinsá ho komunidade sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk uza kontadór bee nian? Ora bem, ida ne'ebé seidauk uza maka ami identifika hela, ami la bá tau de'it, maibé ami tenke halo melloramentu di'ak, maka ami foin bele tau metru kontadór, tau metru kontadór ne'e mós la'ós ita halo, ita bá tau de'it, maibé ne'e mós kustu ida ne'ebé maka empreza hasai hola hodi mai, ke ita bá instala, la'ós para atu dehan bá instala de'it, maibé instala ho intensaun ida katak ita-nia komunidade sira, primeiru sira tenke poupa bee para bee to'o ba ema hotu-hotu. I segundu, ita instala sira tenke selu tarifa ne'ebé maka ita aplika para fulan-fulan sira bele selu hanesan reseitas ba empreza. Metru kontadór bee moos ne'ebé BTL instala iha komunidade sira seidauk kobre hotu Dili laran. Tanba totál konsumidór bee iha Dili laran kuaze 18 mil e tal. Maske esforsu hotu Bee Timor-Leste halo hanesan kanalizasaun kanu ba komunidade sira, instala metru kontadór bee ba kada família, maibé seidauk bele rezolve problema bee iha rai-laran. Komunidade sira kontinua enfrenta menus bee moos. Tanba ne'e sira hili dalan halo perfurasaun ilegais liuhusi kanalizasaun públiku, no mós fura bee ne'ebé sira rasik fura iha sira-nia arredores uma. Sira ne'ebé fura bee iha kanalizasaun públiku konsidera hanesan koneksaun ilegais ba kanalizasaun públiku. Daudaun ne'e ekipa sira halo hela identifikasaun i halo sosializasaun para normaliza hotu sistema ne'ebé sira komete ona. Situasaun bee maran ne'ebé komunidade sira lamenta la'ós foin akontese agora. Situasaun ne'e akontese tanba demanda ka populasaun iha Dili kuandu aumenta ba beibeik, ho rekursu bee ne'ebé nafatin, distribuisaun sei la korresponde tomak ba nesesidade ne'ebé iha. Dili hanesan kapitál nasaun, no hanesan odamatan nasaun nian, tuir loloos tenke dook husi problema sosiál hirak-ne'e. Maske hetan ona independénsia durante tinan 20 resin, maibé komunidade iha kapitál Dili nafatin enfrenta problema bee moos. Komunidade iha Pantai Kelapa durante semana rua resin la asesu ba bee moos, sein informasaun husi parte Bee Timor-Leste. Tanba ne'e komunidade balun hakbesik ba edifísiu BTL hodi buka hatene. Sira lamenta tanba antes ne'e fornesimentu bee moos ba sira la'o normál. Maibé tanbasá durante semana rua resin ona mak bee maran. Ha'u hanesan komunidade baibain iha ami-nia área Pantai Kelapa nian, ha'u atu mai konfirma iha BTL nian kona-ba bee moos nian tanba durante besik semana rua ona husi dia 23 outubru to'o agora, to'o ohin loron. Ami-nia bairru Pantai Kelapa 1 no mós seluk mós la hatene, Pantai Kelapa 1 tomak ne'e bee la bá ona durante semana rua nia laran, tanba ne'e maka ami, ha'u ohin mai atu konfirma ba BTL nian kona-ba prosesu ne'e. Iha mais ou menus iha failansu ruma karik, sira mós bele fó informasaun ba ami hanesan komunidade, maibé iha semana rua ona mós informasaun la iha ne'e, ha'u atu mai konfirma, maibé ohin mai haruka ba diresaun DOM nian ne'ebé rostang ha'u sei bá konfirma ona tanbasá maka bee ne'e durante semana rua la bá, ne'e maka ha'u atu konfirma fali para ita bele hatene ninia serteza ninia falla ne'e, tanba BTL nia responsabilidade oinsá para atu bele fornese bee ba komunidade liuliu iha sidade Dili nia naran. Tanba governu hatete ita-nia katak ita-nia saúde ita-nia liman rasik, maibé ita kuandu bee la iha, ne'e ita-nia saúde hanesan ita sei enfrenta buat barak. Tanba ne'e maka média hanesan ita-boot sira hanesan liman ain ibun ba problema sosiedade ninia nesesidade, ita-boot sira mós bele hato'o ba governu, tanba governu harii ne'e atu hadi'a povu nia moris, hadi'a povu nia moris ne'e oinsá para atu bele atende nesesidade ne'ebé povu presiza. Liuliu maka bee moos, eletrisidade no mós seluk tan, maibé agora daudaun ami hanesan enfrenta ne'e, bee moos ne'e maka araska liu, ne'ebé ami hato'o ba ita-boot sira oinsá atu bele hato'o tan ba na'i-ulun sira para atu bele haree, mós fó hanoin mós ba BTL para atu bele hadi'a kanalizasaun bee ne'e ba sosiedade ne'ebé. Komunidade sira mós prontu kontribui ba governu liuhusi selu tarifa bee tuir metru kontadór bee moos ne'ebé governu instala ona iha sira-nia hela fatin. Karik governu kria kanalizasaun bee moos ho di'ak. La'ós komunidade iha Pantai Kelapa de'it mak enfrenta situasaun ne'e. Maibé komunidade sira iha área Fatuhada, Kampung Baru no Aitarak Laran mós hasoru situasaun hanesan. Komunidade sira-ne'e obrigadu tenke lalin masa, jergen, hodi la'o ain, balun uza karosa, Balun uza motór, no balun uza kareta ba kuru bee iha fatin ne'ebé bee moos iha ba. Timor-Leste presiza aloka orsamentu ba setór bee moos kada tinan, atu nune'e Bee Timor-Leste Empreza Públiku bele iha kbiit hodi asegura bee moos ida ne'ebé saudavel duni ba komunidade sira. Bee nu'udar fonte moris ba kriatura moris. Bee kompostu kímiku ne'ebé importante tebes no labele troka ho kompostu sira seluk. Iha fatin barak akontese menus bee, tanba ema barak mak la hatene jere bee ho di'ak. Ema presiza bee, liuliu bee moos. Bee moos sei menus, se la iha dalan atu prosesa. Aprosimasaun oioin mak foti ona atu ultrapasa eskasidade bee moos nian, hodi jere husi governu liuhusi Bee Timor-Leste, programa fornesedór bee moos rurál sira. Kampu Estudu Enjeñaria Ambientál mak programa estudu ne'ebé hanorin oinsá atu rezolve problema sira, liuliu oinsá atu jere bee sai bee moos. Kona-ba fornesimentu bee moos, bee hemu, no jestaun ba kualidade bee moos. Iha fornesimentu no jestaun ba bee moos, matenek-na'in sira servisu hamutuk hodi jere bee sai bee moos ne'ebé uza ba atividade loroloron nian. Fornesimentu bee moos mai husi bee-matan sira iha superfísie ka bee iha rai okos. Fornese bee moos hanesan atividade ida ne'ebé bele garante komunidade nia nesesidade. Objetivu fornese bee moos maka atu fahe bee moos ba komunidade. Fornesimentu bee moos tenke tuir konseitu katak kualidade bee, kuantidade bee no kontinuidade bee. Tempu la'o ba oin, fornesimentu bee moos ba komunidade mós aumenta. Maibé iha tempu hanesan ne'e, lixu barak mak prodús husi atividade ema nian, ne'ebé halo kualidade no fornesimentu bee la di'ak. La'ós bee moos hotu-hotu bele dehan bee moos ne'ebé adekuadu ba konsumu. Ema hotu tenke matenek uza bee moos, tanba bee moos bele sai menus. Karik bee moos menus, ida-ne'e bele rezulta ema barak hadau malu bee moos, no atividade barak ne'ebé uza bee moos labele hala'o. Ita-nia fokus prinsipál, ita foku liu ba jestaun rekursu naturál, no mós edukasaun, no kampaña kona-ba permakultura. Tanba Permatil nia mai husi liafuan bolu permakultura. Permakultura ne'e iha liafuan rua ne'ebé maka énfaze kona-ba agrikultura no kultura permanente ka sustentável. Ne'ebé, tan ne'e mak Permatil nia baze programa hotu, baze ba sistema permakultura. I durante ezisténsia Permatil ne'e, ita iha programa boot rua hanesan ohin temi tiha ona, ida mak jestaun rekursu naturál, ida mak edukasaun ho kampaña. Agora, kona-ba jestaun rekursu naturál, Permatil nia foku prinsipál liu maka oinsá atu halo restaurasaun rekursu bee, no mós rekuperasaun ambientál. Tansá mak Permatil fokus iha ne'e tanba programa ida-ne'e kuaze liuliu ba restaurasaun rekursu bee ne'e menus. Tanba ita haree katak dezde ita ukun to'o agora, ita halo investimentu boot iha infraestrutura bee, maibé ita haluha atu tau investe iha restaurasaun rekursu bee ne'e rasik. Entaun, dala barak ita halo programa, tantu governu, tantu ajénsia internasionál, lokál, no sira seluk, komunidade ita fokus mak kuda ai iha área bee-matan, liuliu besik bee-matan sira. Mas dala barak ita halo sala tanba primeiru ita kuda ai iha tempu ne'ebé mak sala, bainhira udan-been remata ona mak ita foin kuda. Segundu, fallansu ne'ebé mak akontese, ita kuda ai sira ne'ebé mak la'ós atu konserva bee ka rai. Ai sira-ne'e dala barak kanteen, ai sira kanteen bee, sira supa rai-teen, supa hotu bee. Entaun, ita la'ós kuda ai atu konserva ita-nia rai, mas ita halo kontribui ba degradasaun rasik. Entaun, tan ida-ne'e maka Permatil nia hakarak énfaze restaurasaun rekursu bee ne'e husi aspetu oioin. Ida ita haree husi aspetu sosiál, ida aspetu kultura, no mós ida aspetu ekolójiku. Ida-ne'e atu nune'e Permatil nia aprosimasaun ba iha komunidade bele hatán duni ba problema ne'ebé mak komunidade sei hasoru. Ida-ne'e agora atividade konservasaun bee ne'e ita bolu dehan kuda bee. Tanba ema hatene dehan, durante ema hatene kuda ai. Agora, konseitu ida kuda bee ne'e, konseitu ida-ne'e la'ós foun, mas desde tempu beiala sira kedas, i ba ita-nia beiala sira, ita-nia avó sira halo hela. I dala barak ita rona uluk avó sira bá foti bee husi matan ida bá kuda fali iha fatin seluk. Mas saida mak Permatil halo la'ós ida-ne'e. Permatil halo maka ita kuda bee liu saida. Ida maka ita reabilita debun naturál sira ne'ebé mak baibain karau Timor sira bá kria hela. Para depois bele sai hanesan basia atu kaptura udan-been no rekarga fila fali ba rai-laran. Diretór Ezekutivu Permatil, Ego Lemos, rekoñese problema bee moos sai hanesan problema prinsipál iha Timor ne'ebé presiza fó atensaun, la'ós de'it iha infraestrutura, maibé iha mós problema rekursu bee nian, tanba la iha konservasaun ne'ebé di'ak hodi fó ameasa ba bee-matan barak maran. Permatil hanoin katak konservasaun bee ne'e sei hamoris fali bee-matan sira ne'ebé fornese bee ba komunidade iha Dili, bele rezolve problema rai-halai, inundasaun no bele halo rekuperasaun ekolójiku atu lori fila fali animál fuik sira ne'ebé durante ne'e lakon bele fila ba nia fatin. Hahú husi tinan 2019 to'o agora, Permatil hamutuk ho komunidade konsege reabilita no kria debu, inklui hamoris bee-matan foun barak. Tan ne'e mak programa ida kuda bee Permatil enfaze atu fokus oinsá kaptura udan-been ne'ebé monu iha tempu udan, bele rekarga fila fali ba rai-laran, liuhusi debu, satan kadalak, liuhusi teras, nune'e labele husik leet bee suli ba tasi. Ho programa ne'ebé Permatil halo ona, liuliu kona-ba konservasaun bee hodi hamoris fali bee-matan sira, durante tinan 20, fatin sira ne'ebé uluk rai-maran, wainhira tau debu, satan kadalak iha fatin barak, liuliu iha foho leten, mak fatin sira ne'ebé bee-maran tinan ida rua, kuandu tempu udan di'ak, mak tinan ida rua, fatin ne'e sai matak fali. Programa kuda bee husi Permatil la'ós buat foun. Maibé Permatil ke'e fila fali matenek lokál ne'ebé Timor rasik iha atu uza maneira ida-ne'e restaura rekursu bee. Permatil mós servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun integra programa bolu dehan to'os permakultura iha eskola. Programa ne'e konsege integra iha kurríkulu nasionál iha dixiplina arte kultura nia okos. Objetivu husi programa ne'e la'ós de'it atu labarik sira kuda ai-han barak iha eskola, maibé to'os eskolár ne'e rasik atu kria lavatóriu moris ba kada eskola. Tan ne'e mak liuhusi programa to'os eskolár ne'e atu muda maneira hanorin iha aula laran, husi labarik sira esplora teoria no prátika iha liur, atu sira hatene duni realidade iha sira-nia komunidade. Kona-ba programa kuda bee, Permatil kobre ona komunidade 700 iha territóriu Timor laran tomak. Komunidade 700 ne'e inklui Oekusi, Rewa no mós Ataúro. Permatil mós fó hanoin kona-ba ai hirak ne'ebé bele fó benefísiu ba rai, no mós bele akumula bee iha rai okos, inklui ai ne'ebé kanteen bee ka ai ne'ebé presiza bee barak ba nia an rasik. Permatil mós servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun. Ita integra programa bolu dehan to'os permakultura iha eskola. Ne'e ita konsege integra tama iha kurríkulu nasionál, iha dixiplina arte kultura nia okos. I objetivu husi programa to'os eskolár ne'e saida? La'ós de'it atu labarik sira kuda ai-han barak iha eskola. Mas to'os eskolár ne'e rasik atu kria laboratóriu moris ba kada eskola. Atu nune'e labarik sira duké sira aprende husi livru de'it. Tanba livru ne'e dala barak la prodús husi Portugal, husi Indonézia, husi Austrália, no mós mai husi rai-li'ur. I dala barak livru sira-ne'e la relevante ho ita-nia rain. Mas kuandu ita kria to'os eskolár ida ne'ebé diversifika no uza kuda ai-horis ne'ebé mak nativu, ai-horis ne'ebé lokál, maka ita bele uza to'os eskolár hodi hanorin siénsia oioin, bele hanorin matemátika, bele hanorin arte kultura, bele hanorin ambiente, bele hanorin kona-ba nutrisaun, bele hanorin kona-ba língua. No to'os eskolár ne'e bele funsiona hanesan livru moris iha kada eskola. Ida-ne'e programa ida-ne'e Promatil hala'o tiha ona desde 2015 to'o agora. I agora daudaun ha'u pesoál apoiu hela Ministériu Edukasaun atu kontribui ba iha kurríkulu terseiru siklu nian. Ne'ebé mak ita integra ona programa kuda bee, ka sistema kuda bee iha kurríkulu nasionál ba iha terseiru siklu. Ne'ebé hahú tinan 2025 ba oin, ita labarik sira iha terseiru siklu, sétimu anu, oitavu no nonu anu, sira sei hahú aprende ona kona-ba oinsá atu kuda bee ne'e. Sira kuda ai ho maneira ne'ebé fasil, ho maneira ne'ebé lalais, ho maneira ne'ebé barak. Entaun, no mós sira bele aprende ona oinsá atu satan kadalak, oinsá atu ke'e debu. Atu nune'e atividade ne'e hahú integra tama iha programa eskola. Atu nune'e la'ós sai extracurricular, mas tenke tama duni iha lisaun. Atu nune'e labarik sira bele aprende siénsia ne'e ho di'ak, siénsia naturál, siénsia sosiál, ne'e bele integra tama ho aprendizajen ne'ebé vivu, moris. Labele ita hotu depende aprende husi livru. Livru ne'e maten, ne'e labarik sira-nia kakutak dala ruma ita hanorin de'it iha klase laran, maka la iha buat barak klase laran. I tan ne'e maka liuhusi programa to'os eskolár ne'e atu muda maneira hanorin ne'ebé iha klase laran sai ba liur. Husik labarik sira esplora teoria ka ou nia prátika iha liur, atu sira hatene duni realidade iha sira-nia komunidade. Atu nune'e labarik sira aprende língua, por ezemplu, Tetun ka Portugés ka Inglés, sira bele refere ba planta ne'ebé maka iha ai-horis besik iha arredór eskola ka iha arredór eskola rasik. Atu nune'e sira bele sente katak língua ne'e relevante duni. Bainhira sira fila ba uma, sira aprende manu ka batar ka iha língua Portugés. Sira sei fila ba uma ho orgullu atu hatete ba sira-nia inan-aman katak afinál batar ne'e Portugés naran hanesan ne'e. Mas se kuandu ita hanorin kona-ba elefante ka, tigre ka, leaun ka, sin, língua sira komprende, mas realidade la iha. Tan ida-ne'e mak di'ak liu hanorin matéria uza to'os eskolár atu ativa buat sira mak ita-nia oan sira aprende buat ne'ebé real, ne'ebé iha eziste duni iha ita-nia rain. Kona-ba ida programa kuda bee ne'e, agora ita kobre ona aldeia komunidade 700. Ne'e iha kapitál Dili? Hotu Timor laran tomak. Iha komunidade 700 ne'e inklui Oekusi, RAEOA, no mós Ataúro. Durante ne'e, Promatil hamutuk ho Asosiasaun Proma Youth, ita organiza eventu ida bolu dehan Proma Youth Camp. I atividade Proma Youth Camp ne'e ita hahú kedas iha 2008, uluk ita sei bolu Proma Scout, ita integra eskuteirus ho permakultura. Maibé hahú 2015 mai, ita hahú muda naran ba Proma Youth Camp. I hahú kedas husi 2008 to'o agora ita fó ona formasaun ba juventude 5000 liu. Iha espalla Timor territóriu tomak. I ita-nia fokus ba tansá mak ita fokus atu fó formasaun ba joven sira tanba ita haree husi porsi ita-nia estatístika 2022 hatudu klaru katak 70% ita-nia totál populasaun ne'e 35 anos ba kraik. La iha servisu ida mak la hasoru dezafiu. Maibé Permatil sempre uza dezafiu ne'e hanesan lisaun atu kontinua halo mudansa, kontinua buka estratéjia foun hodi kontinua servisu. Difikuldade ne'ebé Permatil hasoru mak fundus no mós limitasaun rekursu umanu. Tanba ne'e sira labele kobre Timor laran tomak. Sira mós ezije ba governu atu adota programa ne'ebé mak susesu ona iha komunidade ne'ebé Permatil aplika. Bee ne'ebé di'ak atu konsumu tenke peskiza uluk iha laboratóriu. Karik bee ne'e di'ak ba konsumu, la kontein kímiku tóksiku, no la iha metál, bee ne'e bele dehan di'ak atu konsumu. Bee ne'ebé mak apropriadu atu konsumu tenke preenxe kritériu oioin, hanesan la iha morin, la iha kór no la kontein kímiku sira. Importante ba públiku atu hatene kritériu bee ne'ebé mak apropriadu ba konsumu, nune'e bele evita problema saúde. Kritériu sira kona-ba bee ne'ebé di'ak atu konsumu bele ajuda ema atu evita moras sira ne'ebé kauza husi hemu bee ne'ebé kontaminadu ona ho substánsia perigozu sira. Ho deskobrimentu sira ne'ebé iha ona, governu bele hadi'a liután programa dezenvolvimentu bee moos ne'ebé seguru, viavel no sustentável ba sidadaun hotu. Governu mós tenke halo revizaun ba planu estratéjiku, no mós tenke iha polítika públiku ba dezenvolvimentu bee moos, liuhusi hahú investe maka'as ba sistema bee moos iha área rurál. Tenke halo konservasaun ba bee-matan sira hanesan metas Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Fornesimentu bee moos tenke konsidera sensibilidade sosiál inkluzivu.